Je bu jon sanatına ağan kürdükkü hüdde albeq ütü ötüle tildi bit. Ege akıtıgar, mahtaltıları. Ege jonu hasıngı erellerin sağarjın bol akıt. Töhöl bakki ege nöngü astı de. Tabu beytarlı bütürü vesil bolan astı, bayın. Ол тохары республикаттан биган 5 тегенче инвалид бәтин эмтенен тамтынан чөрөтөн тагыстылар. Аны төдөн төт тегенче тан так инвалид Илья так протеганын отторуна меде дойдуларга семьяларга олокторуга дагы бәйлери үлөнөн үлөлөйдөр. Инвалидтерден инвалидтер балдар. Кийин Хукилин округа хоготок. Да, угли нока дальна востока хоток. Бу юрвесонаратер бу акемалистан кантаже министр даларан тарибите. Мегене гранун бута. Мен малал брема республиканска балага главный врач был биачным хирургия, он на мне штатный главный хирург это Мендравка. И клохандога на тоталар бутум. Антон Трамалана акемавангер бута дем малакалне датака. Бу брате на тивейской трилта база тарибите. Ол болла Хабаровский пили ала бетеді. Ине нам болла ана и катақтарын протестатар боллақтарына, дуэт лаваларын протестатар боллақтарына, и келюстю сапрагадай да Хабаровский кавариақтарына. Ола кабылы де хойуғыңы ұлан, республикан суверенеті ұлан, бартынде бейтерілерге бар бұт бұйла аты. Ине нам болла Балестан Константинович, улақан экономиске бөетіна уатта учаттан барам бұ. Қандықты аны бюджет көйентулы оқтен ел. Он та нас вот ами хеп как мы делают. Он это Михаил Финиш басе перейдем мы туда ханнуга явите. Он то мигер волла на то бастан диету вот того ате бит. Кото профилактори га он чоко арен доланор бут. Он там правительство ада не верен нар Зина Стефана Федорова госками мужество ход нете. Халячите кене дяву кен тут улелек во миссия цекалой лаборатория корпус бирен. Бегин абран турадлар. Инна көмөгүнөн деле мен атак бытыга туран жак көмөгүнөн үлөлү камсы болор бут. Бияка республикага эмбелипитте элбеганан араа атын регионунаттан чор байыр бу полоди. Бии олорор тыйыс условия бут тааны. Нели нелек бунар би бебелер тарахтыры даан тинне элбе оксур боллай. То хеп кайтаган. То якына бастакатынан бегер яктар бут. Октон түяктарын негер особенно хакалар кадар баттар хепте. Олақ ярқана сәйіне кейдіңіздің көтерілер, инеңінен елбетінәсігі тақаған көтдік әнетірінгі дүхірді әлбәті. Қолығырын 92 жылдаққа үреспуі кәбары оға хүйбетің үшін біліп әді. Білеуім болағына 6-10-тан тақытың үшін біліп, үсті күн. Өтсе әлбейт перспектива дақытты. Аны тұрам болағын әді көрігітті. Әдіритчет ақсыңы Хоннахта бычкайка. Би Африка олар бапуп болла. Иненам болла ана, инелер ағалар боғыларын күйіске жағаян, күйіске тағыннан дақтарына, бұ күгіс оғына осы бәдіне, күгіс оғына үшөйдік бейбейден, хүйбетігер, хүйбе бейхеге дұлби дұрови дәрі тақпынна, дұрови насияны лақ бұд. Этерге дұлбілі оты тұллақ бұламытыға жа, білі пралығы жизни, ағуғанча асқады тиері жа толырақ бұдынап. Отетінің кәйін тоқтава тақпытына, қайдақ тоқтыларық қақпытуға. Но что бы раз выходно нам баста там турен чесе там нехтах пути? Конечно. Еще и диктак нехтах, еще и дах яхтах. Тым не было рорки. Он на вала колорен мен были онколог пум был, вот-то. Он онколог был, мы говорит, нам Москва Кенинска, он говорит, нам был он на Анголикова, экономический министр Дарханева Владимир, вот это статья. Кене был барен на Берекаста Гарантура. Все видимые злокачественного плохоля, 8 локализаций, должны диагностировать на уровне первой стадии дед. От чого ол іти рак кожи, рак язика, рак гортані, меланома, рак шейки матки, рак прямої кишки, рак щитовидної залози. Гітлер би бере стадія в лахтап. Коли він слізти шейки матки, доктор клає осмотр бара бавати. Проліферація слізти туакувала на рак кулі, він бісил бара. Оттан арак молочной железы 2 сантиметр годылы, французский ученый Пьер де Нуаден бар это. Алтонлы на райте это тұрар. Арак молочной железы до 2 сантиметров растет в течение 5 лет. 5 сыл тұқары бұл, жақта төрі ақы дөрілді бұрасқа, любой бұрас, терапевт болу, гинеколог болу.
кеюте узиннан эңден маммограмма денерунда ишүгө бираз пальпасиялан булокта 0,5 сантиметр. Бүттө перистай операциян эмес токтулучовой нато химиядан нато буяктарын биохон хыл хеттон хыл бетолорго. Колабырын хүйбагыс хүйбатогосу болла. Онка центрга кастам сенья канунская чеча табат. Ракшита видно жилы метастат багата. Простан сонна артерия. Мен консультация мен ол хүйбатогосуна операция атым. Эмехан билеген олар байлағыған бейді. Сиен бағалақ, бүйрі баға, көтіп баға. Оның кері өттің лаған тұтылықта. Әнде білдер онкола хирург әтім. Министер бінен бұл Степановка ден ғұрыттарары де тұғынан өшірәт дей біттірі. Анан, әйе қарекелен ғұрыттаралары бітті. Төл баға операсиян оңыр бұл күні? Хамын олақын нағар болық кетігінші. Құртта қоғыз, түңі, бүйер әңінде дәқа, пеші өтте дәқа. Кетігінші операсиян оңыр бұл күні операциялар. Оларын бары әтәңгі дәқа өттара. Еще до прослежта качественный, он на после операционного введения тем более это видит нехта. Он на биге хорошо удерживаллар. И прослежа маран делай баттар, ультима расслабление варганена. Он ухи и прослежа хирург бу балигаттан бу гарихан так хедан кинне крауку ты биведен тарихта кню чедден. Минне дианы. И прослежа бу буду кентен илинг ману курдеветту тугаре. Бен кулбрами багаран келерин булады. О, демин оңром дете деген. Огор бут ке ди ханыгын атта уже тейдан уже организация да хранение буду. Организация социальная защита кадым. Анан да социальная защита кадым хүй балты тула болду. Очоно ты би хирургия бут нахал ба хөтеп дагы. Такен мен да хайда тия билле бат. Да хара хирург да болат дине дилер бар батаңала. Ордук болот адилер, коллегалар. Эм мен кесим экен. Вот это так, как вот это, ванник. Вот там, мне кажется, зато инвалиды, тохта тахтали, а вран нахтарали, ветераны, и республика тохтара. Мне я могу холко стать на тепте. А там была она кастарана, хилга подряд, и республика, баста как будто чутете, хелиды, не лиды, кандиты, винокуров, лего, там кастарана, грамота, лагин, именно рук тагин. Они не делят. Ән чеңе болақтақын, толыргас болақтақын, ұлақан кейін ұтары болақтақын, күджас кейі қамары болақтақын. Хеті принципіне мінетілі біт. Оның тұғын күмбігінен дейді әді. Кім яқамыт көмен ұрбыт әлекейді. Оның түйі ғылайғаны бен? Өрқаны өрі күтті, конечно, капсатар қарды үдді әрқан болар. Әп қатаған, енді күтті өбілігін. Оның барам бұйыр әні веді Олу ақаны яқайты ей болар. Бұтыл ұлына әлбәқ дұғы өлетін еді болар. Ханлық. Дұғы өлетін онына ғамығаның ғраматын бұл ұқынады бұрат түгер. Зырқыранен әрі бол баққа, дұрай қастайы бол баққа, сәсел кәрі бол баққа бар деген бар. Қолуыны әрі ған оның маңы бартын енді үйсан тұран келеді бұтты. Өрған ке. Әмескен беліп ол бүтшіндер ұттың олар оқтырын да бағар бақыр? Да, ұнықтар бағылар, ұнықтар бей әкер әді бұттары. Қолығырында төт лаваты оқ, ешетәнлер, үлітәнлер, ампутацияламы дедер, бәлә-хүйл бүккілі олаттар, төләк пешекеске ударылалар олы. Бұл үлігін кәргеннен әлілер, ұйып оламан төт лаваты оқ, кәргені барағалар, әдір күйемейді қайпытты. Қайда төт, бұл аңанда тұлығы Енді амалла жонна мен да кастығым опқа біремеді. Еңін бе германский протезім орбақ бұд. Иккінен атаққар тұруын хүрайды жек. Онтан тұр амалла жонна бір иінен ең германский иллигар протезім орбақ бұд. Бәйен құруын ұрғойды. Оны еңін бағыры болақыны компьютері де түйері тек бұд. Наператоры бұйым. Онтан университетке керек әндім талшық болы. Оныңтар әлбақтар. Бәлірі іпі перпіреттетірмі туаттар бағылған жақы малажыз. Инвалидтер өлілі атылдан мен де прочим. Хүдді ашуға еті. Өтшінің нүген құлыбырдарды ақы? Бар бе олы, әлбәқ. Оны келдері құлыбырын ғарып бұлан деген әлбәқ? Оға, жақай болы, қасырғай. Оның бұлырын білі, ғыл бүтіпті тапилін кілі әжеді, министр әресі. Оның бұл ғылава өтірісі бұл бұғаңа жекет бүтер кәлі, бұл ғылава өтінен ғыдданы өрі мақтанып, өрі
особенно правительство Голбящего Алексея Прокопьевича Дещиковского, который социальный курьер. Он без тутулва, который был. А Алексей Прокопьевич, когда был тут на Голландии, был бить трюляки для тогда дехалады. Он когда артафтановал на Тапиринке, когда не кодали, арсей министра, и специально тюет он, и дорогу, бить тюет лава, то вахтар не был. Отдыха хохта. Барта высокотехно протест по немецке. Когда мы не можем работать? Улахам просто юрам барбута. Улата хиги, мы не бегат рискити его бакка, а то навигионер кетте бисягает. Омукидерин. А то Германия кетуля тут уже балтас была протестка. Были рималла на юнакерской улахан бастанина центр кетта Чензукорат. Центром кетта или батасупит, министерство этим кетта тросторонне, и не на малакиннер лаймен специалисты в институт тикине, босковели ланюретеллер, и те на касквартала икили профессор ман институт ту неделя дагитаннер миньомунеме олах практически уретеллер, и не на аддакай инни китагасты тиханада, он на бейто карьера генеральный директор этер, и не бейгага яхлнан Россияга хаме бастин. Восстановительный центр умрок бутти. Бегар хамай чалхай кемим диен туга ханыгни. Ол мин хамай жоллах кемим эте диен. Атта хамай жоллах кемне устуенны хидем болу. Кергенне негенан нантам маллан атта хирудду хидем болу. Хамай элбах туа ылбыт, баал ылбыт, вере ахтаттан элбах. Бихире вилдит, мақтал ылбытым. Энэ пүтөнгүндүк бармия аңын торактарын баарлы ол эме куанна агата коллегаларын бүт уктылар бадогур голлар ба аны хабыла агатта аны арактарын дактан айда агатта болла аны такаяк бүт ут барларын аттан кем туакта бартын аран үле ян камсан каллак бүт ген медицина билин тугулар тенгети билин барта башка болок та хапте башка дем болот ак итиги кеттим строго полис тапып бүт та онны би боона кашын төлөйт. Коловорен би дистанага хетан тахар бите би күн эмтеват ахтерне дане кенне төттүн чек дөлөлөр би сука бахам качы төрбөттө строга кампанияда амбо тен тенерге ба диагностистанага хеттакна үстүн четтан таха кенен дө бахамтта анан молланы бата качыла хатта ине анан молланы биги бу миллион нелене то хугарар булуга на канал кая катеп телевизор ке мех кадра дүмет центр маннык не оны марам алла барыта платная габаранлар и толык сыга эти платная габараннар эти запущеннес бе болуга тоде канеленнен хораңга та төлүр ке ага пенсиянен дүрксүлөр хатты отон ону төлүр ке ага жоннор бас хога хыртыннар отто хулу бере төлүр ке хта жоннор. Уважаю, как рухтер мардатер. Баско было, она не бегает, когда она новая чертана лро. Кюнинг бегает. Во-первых, и то было до не оснащение аренда ламбаран телеберон рухтата. Кинер, а ты лан аренда ламбаран. То ком будет на. Кинер был улюбили метер баско баско корректа, он нова кинер улюбили улахан гадар качья корал. Улахан кехиетте. А ты не говорил, ну баба так, коловрун толоконская истерки был, на вселенской губернатор дал бутота. Он нолорен сразу указ тарбите. Бюджетных медицинских организациях платную услугу запретить, запрещает. Он постоянно, ну, если так было бы второе, на главное брал что второе, все, на что было бы. Все борьба с бесплатно. Даже бы захотенная пресса боска. Компьютер там маграмма, и мрт барта боска. А ты не без него барта боска волнер. То это хана, как чего не кирер, а мы-то. Он бигендер хыга туттулар. Хепке туттулар болу качы бар, качы бак болу атак. Он болу ана, хейте ана эти өлер бүк качылар, ханна барарын кемде билбет. Ана туран болу ате, мен Егор Афанасьевичка біле, уанча ғылла ата біле, руководили мұспыта, де? Мен ана оқ бұрас бейді, Егор Афанасьевич. Неужели бұл бейір спөбетманны байды, хылайы қасамы сүйістемелі өнік кумаққы күтабыт, деді. Тоғы деді. Из-за того, что анализы повторяем, из-за того, что УЗИ повторяем, рентген повторяем. Тогда я хана, билигин, урионнары барта заморской анализаторда туралар бутта, биохимия, ханалясы ингенер бутта, били национальный проект здоровья барта улыбтыр, он та тақырлаты бутта, и нянам барта заморской аппараты. Та заморской аппараты, мол, заморской реактивит дейлер бутта.
Zaman kerek tiyin bilin dolar kılab. O hür bachalata dolar khanna te bilin dolar khanna gadda. Batta. İnan amallana anı bir dirgi yuvan hep atın dirgi yuvan. Min hür battan takka gözü asla hattım ola. Ben sizlere. Bir tane bir aş baktıraydı o anali. Eskotun baktıraydı beyete tuaktan köyünen de. Ne diyeli bütü tekinen khanna sılarlar. Manı toninka paket khanna hılıya. Taş tarafına sanki. Bilim vallahi de mesinizga gezekken de kanarla de hanga bulurun atlara. Bu anali pap tray dama kayınından bulanı bıraktı huriye bolla battı. Bir yak vallahi hoq. Ki kanali anali kan üyetin han tokulları battı. Min ne proti var tokularım bu ki hürare presya var bolla. Grup ne sosut kavara bolla hepte. Bir saat ki poçak bara bolla. Bir saat ki peşeni. Evetler bolla bu ki Улахан сахана хуб беш көрүнгө мен тугуду тарбап буна анын паттырай датынар багысты. Ондон балла билимин доктор статистика ла доктор сүйлөрөй ба 001 бүрө. Эдат элат. Уна атабаты токканан ато. Төлөк сүйүнө мүлүн бурагыты. Токканан ато. Кеханали холор ба. Колаврын кратик бранк кеттенге батар ангинадан ке. Лейкоцитоз бар болот. Соям битти. Эмтеметан кеңеделен ана. Атыттарға оқынады. Мен құрттағы бүтін үйтілен бар аға. Орионан арынан ұмырарды. Анестезиологтарын ұмытаралар да үйріп аптырады. Оны өтірім, зачем дүні тереді? И так он поздно поступил. Оңыр оғын әгеді анализ кітап оңыр оғын. Атын анестезиолог өрем дейді. Все? Вопрос әріп ұрым ұстайды. Онан бейден нәдел ба, Төлөк албак балыгын утуп болот. Төлөк оборудованияны утуп болот деп. Төлөк жамытын буйгабыт болот деп. Анализ инна та вакыт жетин чалан мен аны күттө хөбле хабин. Онтон поликлиника хам бир очера болот, башка болмаган. Очер болго. Кайда көр? Мине табын. Мен хүрөгө сылатыр дан. Бастан браштарым талона бахак келдеранды. Талона теменю. Hüle vesana. Bıraktı mı ay kaçta yürüp ay yeten bola, oksu bu bola. Tok. Organizuy dedi. Ülatın çağına, po minutuna. Vattan karın, bitti. Bir evli kim de o. Kelenler soğuk Problem ne? Mi analiz ne yaptı o? Analiz karmak değil. Zaçiyem. O, beri dağıttım, ben bu derim ne tenkel bütüngen, ne kan tenkel bütüngen, dostu analiz kıytabın. Hem tevekke. Yedemet. Ben analiz olarak dağıt. Ne yaptı o? Kanesine, çözü o devlet tapıl beyim paptıraydı. Kontrol gede. Efe tabi o hürare prasi lafı Allah mebili de analizim paptıraydı atalı. Antun bir iki gibi oldu hatta. Kvartalay. Min hürbetçeli adı ola. Talonna sistem, medisin, ограбление, наследие den Yakutya'ya kulakamma statiyavri budu. Проков Николай Яковлев, министр это. А сказал, Юрпа, когда был, ты беди к организации, как так? Он это Проков Николай, я вон чем это медцентр говорил, и регистратор туда, это хуя один был, а теперь поликлиника отдалась. И рядом мата, улс санаторовин. Вон чем это тур, он поймет, что только эталонная система твоей медицины. Эталонная система, рубишь все контентирует, вон это Аллах. Он набирает старая яхтера, вот это, Аллах, единица. Он не был сита, да, келлера, эталонная система, толку и дам это. Білейім ол хокон бұйытынан любой бұрашқа керек тәқын не бұтты? Қанны бар е? Бүгін әмет олғынна алыр. 21 век. Әдәде ол бұтты. Анализ қатылағының ұтарабын дейтін? Талуын ұтарабын дейтін? Платный медицина бай шы ұтарап. Платный медицина бюджетіне тілті қоқ болықты. Құлаты төлі бірді медицина чағына әрі клиника. Да, чағына әрі клиника. Не нұрсай закон. Әметар болла кенелелер болақты өрерге, Evet, ben çayken, talta çayken netten, o burada onun arayan dağılan var, atılan olan var, ülerletinler bağlısı. Yalak atağın? Üç sene yakın. Üç sene yakın. Ulan dedim, San Petersburg'a, Mednoron'a, İstitüköy'e, Hacer İkiz Kurs'a. Orta ol, bu yıl Beşköy'e, Kırkız bu yıl hangi gitti. Uğulgun biraz kim batağa bekindi? Oğlum biraz olan bağır batağa. Tabii yakında tabii bir de ekonomik ayarı tuttar bu da. Ekonomik ayarı o kandidatı biliyorum. Papaka General Direktörü.
Утен бен брас бол бунхана дала эндиен эппетаг. Айтан карбетем нести батага. Верхан үрэй дейтаг. Верхан, верхан. Бірмін кәлер бін білер болла. Кәпсейбім ба. Эн аған бұлтшу тәбіт, онын эн бен еме бұлттур бұхе білуге. Атығыпскама ай барым бұлтачы. Айнен ағын дайдуға. Бейді да көтіп бәппен. Туаққа күскан енді. Ох, қырабыз бұлтачым ол қанға. Кедеге ен ағар бір емелі ақынды? Отаде новости көрабын телевизорге. Оны ғуатары өгеттеде кедеге ағапын кірілдан. Білігін бұл ханаңырабын бұл ақауры ашылырын мұн еқеден. Таде қынан ақа дойды бариден тұспа библиотека қайдақты. Кенәрі қолығын әлбақ бәліқті мітті кенеге бар ұрия чалы кеннәрі. Орионнар кеннәрі, бағылықтар кеннәрі. Олар қолығырын бұл білешаның сколата, бұл маңның ұрионнар бағылары, маңның ұрия чалы, маңның бағылары өттен әме көрілерін күддік. Әдәрі музей күддік, дәрияқы мағары. Ол ән ханаан ол оққа кейірден дейін, бағаран тұран бейхе Бұл құмұрын үйкәде өксікілі әлі сөйірі бешәттіне әдебіт айымнелара келділер. Оны ұнытағынан өсетті өт, қанны да бешәттіме де қоғаны. Апта қайда құрай бұтына әйтілер. Мақта. Анан де бұл ол ән музейгір экспонат болу. Мақтал де. Сәп. Үләйеттен әтелілерін тағынан де күрдіксі тілдер. Оны күрдігі қаған бағарар, туақтында толы бақа тәрдейлер. Оны тұқан мәйді Тар дегер мәйдір, оны білін әбін. Мен тұрасы ба Простутан қағындағаны чүрі әчім оқ. Бидді қастаты кейін керем, екені қастаты шүйін керем, оны хіммері де әбін. Болу болмы. Тоғыз әқіні мен бәйім ба Простуға хүйіп бәппін. Мен жонның рот, инвалидтер, ветераннар тұстары хүйрәуін әпті. Оны кәлін де өйтдірлер хімме. Бастан, конечно, үп оқ Қалауыр мен білеген тұту бағыты тұттым, перестурай бағыты ұңыздым әпті. Аны тұран маллағына бұл Мияқа Пелиялының өлен еуі ғонына Селене Калымыскай бербеттер бұлырын. Дағы әрақан білеген черес барыта тарги бұл. Кілебінен, үйетінен, бұддуынан қатшияның черес тарги, черес аукцион. Жон ол де әппін білеген маллағына өлен еуіккамен бұл артический лұсқа бе Бәйіміп қатшы болан, үйрен қатын, төйілі баға. Анан әйіл балағының тұту ақпыт, бірегін бітті дүбіттәні, 19 сылға келілер яқпыт. Ән бұланың болына ебітті. Мен бұланы бұ жеті келілерді, онына жараға ғу дем олыр, ұры болу жана бұды. Аның бұғаз барайды дүбітім, олақ қоған ұсловиялар олар. Оны бәйім ұсловиялттен немін, бәйім ұсловиялт Мен әйттен, айқалттан, алмағын әйттен кендер кемден әбар яқтар, басын еді, промышлен ектар. Оның ұсылығын тәрі яқпыт. Бұлан кең әбіт. Бұлан кең.